chwngno kwplai khainani bagwi jotono chaitokha. Tai I hope Tiprasarok je chwngno vote khaimani, omono result ongkhornai. Chwng bwskangni 17 tarigo 23 theke 24 seat twinai chwng haino ADC o government chwng form khai tongo. Bono Tiprasarokni thansani mari, tai bubagra no hamjakmani mari. Dophano phiyoknani bagwi chwng tini ready wngjak. Tamo khe tabukbo kisu borok bubagrani uklogo sai tongmani omo tei ang ekta kok sanai. Jemon khoroksa BJP ni general secretary je bubagra thangsa tamo thangsa thangsa hinwi sawi nai je chwngno bo rwo ba bubagrano thangsano bo rwo hinwi je samani bono tei ang kok phirokna bagwi tini oro phaijak. BJP 2028 o phaimani pore jebabe santras khaikha Tripura rajyo o, abo sanani moto ya. Abo joto borok sio, experience joto borok sai mano, BJP tamo. Plus, bo adino tamo saka, thangsani meaning o Bipin song hai borok bucheni bagwino tabuk thangsa o bucheni bagwino tini chini manthaino chwng maya wng tongo. Bipin no ang sana muchungo nwng a jaga o, ei Demsora, Kochusora nwng aro fail wngnai, 100% ang saka. Norok fail, bai BJP fail wngnai a jaga o. Plus overall somosto sara Tripura rajyo BJP fail wngnai. Ekdom 100%. Boni bagwino nwng je bubagrano hamya sai tongo, thangsani meaning nwng buda bujikha. Thangsani meaning busiya ni bagwino tini je buma, bwsla buma bwrwichwkno kuno yakar ya hinwi samani. Je dino thanai 10 tarigo, 10 tei 11 tarigo chini takhuk bukhuk song yang Garo bazarni Takarjala o jonosabha thangmani Nirmal Debbarma nok bwskango jeba kasui bumani abo khe nwng nukya da Bipin? Nwng abo khe nwngni mokol bai nukya da ne? Nwng je tabuk Tipra Mothano bubagrano against sai tongo. Bubagrano bisingtwi mannai chwng, chini manthai manai. Chwng sudu regional party o jaga o Tripura rajyo chwng 20 theke 30 bosor chwng rajotwo khainai. Bubagrani bisingtwi Tiprasani je manthai chwng tubunai. Abo swi narwkdi norok BJP rok. Onek try khaikha Mothano swbaina bagwi. Ar Mothano jara swbainai chini borok bo tongo, chini Mothani borok bo tongo. Tabuk jara Mothani borok clear wng thangkha, picture clear wngkha. Mothani bagwi sabo tong, sabo kwrwi. Abo chwng nugwi paikha. Boni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song ang sao bubagrano puitu sadi chini imang mukthangna thang tongo. Chwng tabuk 2026 o chwng Tipra Motha again government form khai tongo. Tai 2028 o without bubagra Tipra Motha sara Tripura rajyo o kunu party kwrwi without Tipra Motha sara. Tabuk Bipin khoroksa bo oro Madhupurni se. Madhupurni borok bo Kochusora Demsora bachainai, tamo pass wngnai hwno, bono aro sabo vote rwnai bono. Bo to general ni borok se khoroksa. Bo thansa tamono hwn bo sai manya. Aul dal bubagrani against o kok sai tongo. Nwng chwng bai se challenge, ang bai challenge no to bad di nwng. Bubagra bai to teibo hachal kho. Ani challenge o phaina bono upojukto wngya kho, Bipin. Nwng hai borok tamo thangsano businai no. Bubagrano abul tabul kok samani bad di, nwng tangwi kharkha, nwng bo Amtoli Golaghati bachana kok tang khar nwng. Nwng tangwi khar, bo dor bachanani kirjagwi saimankha nwng, amai khar nwng. Challenge tongkha, jodi sahos tongkhe phaidi counting o. Nwng hai Bipin, nini nok bai Bishalgarh bisi chaila. Ang aroni pass khaiwi 30, 29-30 hajar bebodani pass khai twi phani BJP na. Counting o 17 tarik sahos tongkhe phaidi nwng. Nwng na bubagrani against o kok sanai nwng. Nokni Bishalgarh, Madhupur o bwswk mostan tong. Chwng jotono sinio chwng. Tipra Motha challenge ta rwdi hai se. Nuk khna bwle bwrwi rok bai sikjagwi nai Topajul bai khe ma kharkha Boxanagar MLA. Thangsa mono no thangsa hai se kok. Nwng Bipin, nwng 17 tarik counting paigana, boni pore ang nini Madhupur o bo ang Tipra Motha no aro songchanai, tai nono a jaga ang ripsik derwi man maya nai. Tabuk bo time tongkha, abol tabol bubagrani against o kok sanani tabuk bad rwdi. Chwng Tipra je kubui samung khainai chwng bono logi rwnai. Je tatal bono chwng riphirik rwnai hai se kok. Bono Tipra Mothani warriors rokni bono samung hai se. Chwng dophani bagwi samung khaina bagwi ongkhorjak, chwng thwinano kiri hai se kok. Dophani samung nangkha khe chwngno, chwng thwinai dophani bagwi. Mangkhe guli chai bwtha de ano hai se kok. Boroni kharni kososaro demsoro ma kharkha bo. Amduli Golagli tang challenge khairikliya nwng ang bai. Khaimaya nwng challenge. Boni bagwi norok Kanur aswk markha. Kanur khub gentleman borok. Ang bono as a boni highly educated ya phano bo khub borok kaham gentleman. Bo fail wngnai sai manwi tongo, ano call khai tongo, ang fail wngkha. Advance bono congratulation rohorwi tongo. Boni bagwi ang sao, Bipin, nwng stop khaidi. 17 tarikni pore chwng onek ei uansukjak hai se kok, sara Tripura rajyo no pura Tiprasa area o chwng Tipra Mothano dominate khai painai se kok. Mo ani kok hai se. Boni bagwi ang khajani tabuk tai buksongno ang sao, bwskangni ei 17 tarikni pore ang nokno sao, bishes khaina Amdoli Golagatini takhuk tai bukuksongno. Ani warriors rok keboni no rang puisa ta sandi, bijoy misil khainani, keboni aro ei butok ta khaidi. Omo ang je kono borok jodi kebo rang sanjaka, bijoy misil khaina bagwi direct ang bai call khaidi. Direct ang bai kok sadi. Chini Tipra Mothani kono warriors jodi kebono humki rikha, kebono nok swbaina naikha, kebono kono khaina naikha, abono ano direct call khaidi. Ang tabuk sao chini warriors rokno bo, ei Tipra Mothani joto leaders rokno ang sao, 17 tarikgo keboni ro BJP, CPM, Congress, je jemon party khaithang, kebono bijoy misil khainani hai khainani kebo rang jodi sanjagwi tongkha, kebo ang bai direct contact khaidi, ang bai direct malai di hai se kok. Kebo rang puisa san phano kebo ta rwdi, rang puisa, ei, kebo dong humki rijak phano ta kiridi, ang bai kok call, ei, ang bai kok sadi, ang bai kwrwngdi. Boni bagwi ang ani warriors rok sao, kuno usringkhol ta khaidi, peace and harmony tongnai Amdoli Golagati, kaham khe no chwng o jaga vote mankha, kaham khe jitinai chwng, tei kaham khe no chwng o jaga joto Tiprasa chwng o jaga o thangsa khe tongnai. Boni bagwi kuno violence ta khai rwdi, ba ang nijibo tongnai violence, kuno violence wngya, jodi kebo violence wngkha khe abo chwng Tipra Motha chini bubagra theke chwng podokhep najaknai, ani party ni borok phang tongthung hai se. Boni bagwi jotono khulumung yapharwi haino hai Happy Goria tai Bangla Noborsho bono shubhecha yaphar.